Takornariat umimmannik takunnikkusullutik Kangerlussuarmukartarput. Takussaajunnaariartormatali pakatsillutik aallartarput. Så kunne vi ikke rigtig finde moskusokserne mere, men vi så, Umimmaat takusartakkagut takussaajunnaariartorput. ATV-llu aqqutigisimasai qaqqani takussaanerulerlutik. Ataasinngornermi Qanorooq allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Kujataani qallunaatsiaqarfiusimasut UNESCO-miit nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqarnerisa kingorna Kommune Kujallermi ukiuni tulliuttuni siullerni suliassarpassuaqalerpoq. Qallunaatsiaqarfiusimasut tikikkuminarsarneqarnissaat aqutsisumillu atorfinitsitsinissaq suliassanut siullernut ilaaginnarput. Kujataani qallunaatsiaqarfiusimasut Qassiarsummi Tireltip oqaluffia Igalukumi qallunaatsiaat illukui Qaqortukuluumilu qallunaatsiaat oqaluffigisimasaat tusaamaneqarnerusutut taaneqarsinnaapput. Eriagisassanngortinneqartullu paarilluarneqareeraluarlutik suli paarilluarneqalissapput. Siullermik soorunami paarilluartariaqarparput. Imaat naatsorsuutigissavarput siunissami turistit amerlanerissasut. Qaqortukuluumi qallunaatsiaat oqaluffigisimasaat assersuutigilaariartigu. Qaqortukuluumi arlaannik iliortariaqarpugut, imaat, paarillugu nuna annerpaamik. Tassa eqqarsaatigisariaqarparput, aqqutit sananissaat aamma turistit taakaniisasut annerusumik aqullugit. Takornariat akiliillutik takornariartinneqartarnissaat aamma eqqarsaatigineqarpoq. Eqqarsaatigivarput akeqassasoq, tassa inuit ataatsimut turistit allamiunut akeqassasoq taanngarini. Illoqarfimmiit Qaqortukuluup tungaanut aqquserniortoqarsinnaanera takorluukkat aamma ilagaat. Sakkorpiaanngitsoq kisianni siunissami immaqa aqqusineq Qaqortuminngaanniit, Qaqortukuluup eqqaani tungaanut sanassallugu aamma imaat soorlu Qassiarsummi assersuutigiinnarlugu pitsannerusumik aqqusineqartuugutta Narsarsuarminngaanniit Qassiarsup tungaanut soorlu bussinut atorneqarsinnaasoq. Kujataanilu qallunaatsiaqarfiusimasut eriagisassanngortinneqarnerisa kingorna aqutsisussamik ukioq una naatinnagu aamma atorfinitsitsisoqassaaq. Ulluinnarni aqutsisoq taakku UNESCO-mut tunngasut. Tassa tamarmik soorlu aamma Ilulissani taama itseqarpoq. Kiisalu aamma ukiut arlallit qaangiuppata Kujataani qallunaatsiaqarfiusimasut nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqarsimasut aqutsiveqartinneqalissapput. Qallunaatumik oplevelsescenterimik taaneqartartoq. Taanna annerusumik sammineqassooq. Kingornussassanngortinneqartummi iluaqutaallualissangatinneqarput. Assorujussuaq listinut tassani inissilluni iluaqutaasarpoq. Inuit soorlu taakku pillugit, tassami UNESCO pillugit angalaaginnartartut, assigiinngitsunut nunanut assigiinngitsunut angalaartartut, qularnanngilaq aamma taakku uagutsinnut. Kujataani qallunaatsiaqarfiusimasut nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqaqqammersut pilersaarusiorfigineqarnissaat Namminersorlutik Oqartussat Nunattalu Katersugaasivia suleqatigalugit Kommune Kujallermiit pilersaarusiorfigineqassapput. Taavalu qulequtarisarput. Takornariat umimmanni takunnikkusullutik Kangerlussuarmukartartut ukiuni kingullerni pakatsisut takornartaajunnaarsimasoq Kangerlussuarmi takornariartitsisartoq nassuiaavoq. Tamannalu nunakkoorutinik ATV-nik inerteqqutaasunik pinngortitami angalassuseqartarnera takornarialerisup peqquteqarsoraa. Umimmaat Kangerlussuarmiittut takornarianit soqutigineqarluarlutik alakkarneqartarput. Så kunne vi ikke rigtig finde moskusokserne mere, men vi så, Umimmaat takusartakkagut takussaajunnaariartorput. ATV-llu aqqutigisimasai qaqqani takussaanerulerlutik. ATV-t nunakkoorutaapput takusinnaasatsitut ingerlavigisartagaat takuneqarluarsinnaasartut. Der er så mange ATV-spor i fjeldet over det hele, Nunakkoorutit ATV-t aqqutigisimasai sumi tamaani takussaapput. Tamannalu takornarianut pinngortitami misigisassarsiortunut pakatsinartorujussuusarpoq. Takornarianuinnaq pakatsinanngilaq umimmaat Kangerlussuup eqqaaniittut aamma ikiliartornerat malunnartoq Kangerlussuarmi takornariartitsisartoq oqarpoq. Så havde vi lige en periode, hvor det Piffissami aalajangersimasumi umimmaat takussaarpiarunnaaraluarput pingaartumik aasalernerani tamannalu ATV-niit qimaasimasinnaanerinik peqquteqarsoraara. Taamatut nunakkoorutinik ATV-nip pinngortitap ilaani angalanissaq inerteqqutaavoq. Siornatigut tamanna erseqqissarneqarsimagaluartoq ATV-t aqqutigisimasaat nutaat pinngortitami suli takussaapput. Taamaattumik inatsit sukaterneqartariaqaraluartut Kangerlussuarmi takornariartitsisartoq oqarpoq. Konsekvenser, hvis man bliver taget i at Inerteqqutaasumik ATV-nik angalasoqarsimatillugu kinguneqarnerusariaqaraluarpoq. Maannami atuisut amerlanerit inatsisit soqutiginngilaat. ATV-t atorlugit pinngortitap ilaani inerteqqutaasumik angalasut politiinit naammattoorneqartut politiinit nalilersorneqartarput akiligassitsinnermillu kinguneqarajuttarlutik. Unioqqutitsisartullu ikilisinniarlugit Kangerlussuarmi takornariartitsisartoq siunnersuutissaqarpoq. Sætte et krav om en GPS. ATV-t sumiissusersiutinik GPS-inik atortulerneqarnissaat piumasaqaatinngortariaqarpoq. Taamaasilluni ATV-t sumut angalaarsimanersut malinnaavigineqarsinnaalissagaluarput. Jørgen Wæver Johansen Siumumi siulittaasup tulliattut tunuarniarpoq. Taassuma nalunaarutigaa Siumut nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarpat qinigassanngortinniarani. Sermitsiaq AG taama allappoq. Siumut nuna tamakkerlugu 2014-imi ataatsimeersuarmat siulittaasup tulliattut qinigaavoq. Maannali politikkiunngitsumik suliaqarnissani piffissanngorsoraa. Maanna arlalinnik anguniagaqarpunga taakkualu piviusunngortinneqarnissaannut periarfissinniarpakka, Jørgen Wæver Johansen oqarpoq. Siumumi siulittaasup tulliattut kina kikkulluunniit sassassanersut avammut suli nalunaarutigineqanngilaq. Uummannap sulluani tassaarsuaqarnerata kingorna Kalaallit Røde Korsiat Uummannami illusullissivik sisamanngormat ammarpaat. Aningaasat 3,3 millioner koruunit aningaasaliissutigineqarput. Taakkunanngalu 1,8 millioner koruunit aalisartunut piniartunullu atorneqassallutik. Containerit arfinillit pinnguanik, atortussanik atisanik piniutinillu allanillumi aamma imaqartut Uummannami illusullissivimmut eqqussuunneqareerput. Massakkut illusullissivik imaluunniit Kalaallit Røde Korsiat sullissivik pilersinneqarpoq. Tassanngaanniit innuttaasut eqqugaasut sullinneqarput atisanik tunineqarlutik, nerisassiniutissanik tunineqarlutik assigisaannillu. Taakku saniatigut Røde Korsimiit Uummannami assigiinngitsunik pilersaaruteqarput. Pisortat pilersaarusioreerput soorlu tarnikkut, qanoq oqassuunga, katsorsarnissamut pilersaarusiorlutik, iliuuseqassallutik, taakkua ingiaqatigeqqissaarlugit tassa pisoqartitsissamaarpugut innuttaasunut tamanut iluaqutaasinnaasumik. Kalaallit Røde Korsiat aningaasat 7 millioner koruunit missaanik sumiiffinni assigiinngitsuniit katersuunneqarnikuuvoq. Aningaasalli tamarmik Røde Korsimut suli angusimanngillat. Nalunaarfigillattaarneqartarpugut, soorlu ullumikkut aamma attavigineqarpugut 100.000-inik tunniusserusuttunik. Kisianni aningaasat taakkua kontotinnut ikitinnagit soorunalimi atorsinnaannginnatsigit maannamut iliuuserisinnaasagut taakku killeqalaarput. Kalaallit Røde Korsianniit inuit tallimat Uummannamut juulip qulingani suliartorput. Aallaqqaammut ullut siulliit taavaniinneranni taakkua eqqugaasut tamakkingajallutik oqaloqatigisimavaat. Pisariaqartittorujussuusimavaat oqaloqateqarnissartik. Oqaluttuartik oqaluttuarisaqattaarpaat tamarmik. Taamaattumik ullut siulliit ullaarnganiit unnukkut unnuaqeqqata eqqaata tungaanut sulipput. Tassaarsuaqarnerani eqqugaasut 20-t missaanniittut Røde Korsip illu sullissivissaat ammarnissaannut piareersaaqataapput. Illu sullissivik sisamanngormat ammarneqarpoq. Paasisagut tusatsiakkagullu malillugit eqqugaasuninngaanniit qujamasuutigineqartorujorujussuuvoq Kalaallit Røde Korsiat Uummannamiinnerat. Piffissami killilimmik illu sullissivik Uummannamiittoq atorneqassaaq, Uummannamilu Kalaallit Røde Korseqalernissaa neriuttaavoq. Uummannami innuttaasut sinneri aamma akuutikkusuttorujussuuagut aamma suliniutigut taakkununnga iluaqutaanissaat aamma sulissutigaarput. Uummannami meeqqanut inuusuttuaqqanullu workshoppertitsisoqarnissaa, tassa sammisaqartinneqarnissaat pilersaarusiorlugu naammassisarneqalersoq Røde Korsimiit oqaatigineqarpoq. Ilulissani ullaap tungaa nuiariarluni unnukkiartulernerani seqinnarissaavoq. Nunattali silaa aqagu qanoq issanersoq artagu takulaariartigu. Qaanaamiit Paamiunut seqinnilertassaaq, Nuummiillu Kujataata tungaanut nuianerussaaq ilaatigullu siallinngikkuni putsertarsinnaassalluni. Nuummiit Sisimiunut kujasimmik anorsarissaaq, Ilulissani Uummannamilu kangisimmik suffarissalluni. Kujataani nuiassaaq putsertarlunilu. Ullulli ingerlanerani seqinnilertassaaq, Tasiilami nuiassaaq siallerlunilu. Avannaata kangisimmik suffarissaaq anorersuartut sakkortutigisumik anorsarittartumik. Ittoqqortoormiini seqinnarissaaq putsilersinnaassallunili. Nunarput tamakkerlugu arfineq-pingasut 20-llu akornanni kiassangatinneqarpoq putsernerani nillernerussalluni. Tamakkuupput ataasinngornermi tusarliussinnaassagut, unnussiorluarisi.